Pourquoi je préfère les animaux aux êtres humains? Les animaux nous aiment pour ce que nous sommes. Ils nous prennent avec nos défauts et nos qualités car ils ne font pas la distinction entre les deux. Ils ne nous jugent pas, que ce soit sur notre physique ou sur notre caractère. Ils arrivent à ressentir notre peine et deviennent donc notre thérapie. Les animaux sont ce qu'il y a de plus fidèle sur Terre. Jamais tu pourras te faire trahir par un animal. Et quand un animal te désigne comme son maître et qu'il t'aime, tu es pour lui son repère, sa vie. Contrairement aux êtres humains qui, eux, peuvent te la mettre à l'envers. On peut faire confiance à un animal, mais on peut difficilement faire confiance à un être humain. Alors quand on me demande « Pourquoi tu te réfugies près d'un animal plutôt qu'un être humain quand ça va mal ?» Parce que eux ne me jugeront pas, ne me rabaisseront pas, ne me critiqueront pas, et que malgré mes humeurs et mon état, ils ne m'enverront jamais bouler et continueront de m'aimer pour ce que je suis. Alors prenez soin d'eux, c'est le plus important.